palavras em inglês que terminam com som de Vamos lá? Então, elas costumam terminar com O-N, A-N, E-N, I-N. Bacon, bacon. Salmon, salmon, salmon. Onion, onion. Lemon, lemon, lemon. Melon, melon, melon. Lion, lion, lion. Pigeon, pigeon, pigeon. Cinnamon, cinnamon. Gluten, gluten. Fusion, fusion. Nutrition, nutrition. Digestion, digestion, digestion. Lesson, lesson. Region, region. E é isso aí. Salmon fishing. Lion.